Wel, ni'n dweud byth a hefyd yn dyn ni bod amser yn hedfan, ond wir i chi, mae'r blynyddoedd fel petai nhw'n gwibio heibio'n gynt dyddiau yma. Falle bod e rhywbeth i wneud â'n oedran ni. Wel, mae'n anodd credu serch hynny bod 10 mlynedd i'r hydref hwn ers i ni golli'r annwyl Ray Gravell. Cysir fraint o weithio dy fe droion dros y blynyddoedd a chael lot o sbri hefyd. Fi di hwnt o falch o gael cwmni'n o'i ferched e Heno. Manon, lyflu dy weld i. Ie, chi fyd. O ti'n ifanc iawn wrth gwrs pan golles ti dy dad, yn dod? O, 12. Ie, a Gwenan dy wad? Y 9. Y 9. Ie. Oedd y sioc, wrth gwrs, o golli fe, ond oedd cyfan mor gyhoeddus achos oedd e'n ddyn oedd pawb yn nabod. Siwr oedd e ar y pryd i ti? Ti'n cofio nôl? Ar y pryd, achos oedd yn bywydau ni bach, oedd dad yn siarad gymeriad ble bynnag o'n i'n mynd siopa mas y dre unrhyw le, bydde pawb yn nabod dad. So o'n i ddim rili'n disgwyl lot yn llai pan farwodd e chwaith. Oedd yr ymateb geithon ni wrth y byd i gyd yn sioc, ond oedd hanner o'n i fel yn dim unwaith yn agos i beth geithon ni, ond o'n i fel yn bron a hanner meddwl falle bydde cwpl o bobl yn meddwl amdano ni yn ystod adeg. Ond ddim gymaint a nath yn y diwedd, yn dweud? Na, oedd y sachau o gerdiau a popeth oedd yn dod am wythnosau ar ôl ni. Oedd e'n neis iawn i gael. Ie, achos ti'n modd pethau fel yna'n gysur wrth gwrs. Yn ymwedig gyda fam, ond i chi'ch dwy, o'ch chi mor ifanc. Oedd e siŵr o fod yn anodd i chi ddod i dermed efe a siarad? Wel, oedd, ond fi'n credu bod e'n oedd dad yn ddyn cyhoeddus. Bydde unrhyw blentyn o 12 neu 9 nath colli riant yn twmlo'r un peth yn ni. Sa'n credu gaethon ni unrhyw brofiad wahanol i neb arall sy'n colli riant fel plentyn. Oedd hi'n adeg anodd, ond o'n i'n gefn i'n gilydd a ni'n lli siarad yn gilydd, a oedd hwnna'n rhywbeth oedd mam yn hybu lot fyd, bod ni'n siarad yn gilydd. A ni'n uned agos fel teulu, so oedd siarad yn gilydd was ddim yn broblem beth. A ti di sôn tipyn am dy brofiadau di yn ystod y cyfnod yna, a dangos pytiau o dy ddyddiadur di hefyd yn y gyfrol yma sy'n newydd gael i chyhoeddi, Galar a fi. Oedd hwnna'n helpu ti flynyddoedd wedyn, i sgrifennu fel awr? Oedd, ie. Ges i'r e-bost wrth esill i weid hoffedd i fi gyfrannu, a wedodd i unrhyw beth licio ti i gyfrannu, byddai'n hapus i ddarllen. So ni'n meddwl, oh my gosh, beth lle roi fel... Achos chi'n meddwl pan chi'n galaru, mae popeth jyst yn fel mes i gyd yn eich pen chi ffili meddwl yn straight, chi ffili siarad yn iawn. So, nes i gofio, o'n i'n sgrifennu dyddiadur ar y pryd, a nes i trwy y shambles sydd yn stafell wely, a ffindes i nhw. A jyst dechrau darllen trwyddo nhw, athaf fi straight nôl i'r adeg na. Oedd yn anodd iawn i ddarllen, ond fi'n rili falch es i nôl a ffindo nhw, achos fi'n cofio ble o'n i a pa mor bell fi wedi dod o ddarn i fyd. Fi dal yn meddwl am dad bob dydd, fi dal yn colli dad, ond fi'n twmlo fel bod dod dros y Galar a delio dy'r ffaith dwi'n dad i ddim ar agor, ond mi dall i meddwl amdano fe. Nath y dyddiaduron yna rili helpu. A ti'n sôn fan hyn hefyd am y prosiect wrth gwrs nes ti ddechrau, prosiect 13? Ie. Ie, lle ti sôn tipyn bach, fi'n gwybod i ti wedi siarad am hynny o'r blaen, ond i rywun sydd ddim yn gwybod amdano fe, ti esbonio tipyn bach? Ie, so yn ystod yr adeg o golli dad, nath Gwenan a fi ddeall bod ddim lot o gefnogaeth i gael i blant ifanc neu bobl ifanc sy'n delio â Galar. Ar ôl ni fod yn fel pori trwy llyfrau a wylo ar y gwefannau gwahanol, wnaethon ni sylweddoli sy'n byd rili yng Nghymru i bobl fel ni. So, drion ni cysylltu â cwpl o bobl, ond oedd neb rili moyn gryndor plentyn 12, 13 a merched 9, 10 mlynedd ddod. So, pan droes i'n 19, wedys i fi'n ddechrau rhywbeth yn unan gyda Gwenan, a gath Project 13 geni. So gwefan yw i gefnogi pobl ifanc arall sy'n yr un sefyllfa ni, sydd wedi colli riant, myngys, unrhyw un rili. A mae'n gyfle i nhw rannu straeon dy bobl eraill sy'n wir yn deall, achos mae Galar gallu bod yn rhywbeth unig iawn. Mae fe'n gyfle i nhw rannu straeon nhw a deall, dyn nhw ddim ar unen yn ystod i Galar nhw, mae pobl mas yna sy'n deall. Ie, a mae'n mynd o nerth i nerth wrth gwrs yn diwedd. Ydy, dwi'n siŵr bod ti'n falch iawn. So dy dad yn falch iawn o'n o ti hefyd, dwi'n siŵr. Wel, gobeithio ni. Ie, fi'n siŵr fydde fe.